Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Reti Winasari dari program studi S1 Keperawatan semester 2 dengan NIM 2011102411172. Jadi, pada video kali ini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif pada klien. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, perkenalkan, saya Reti Winasari, mahasiswa keperawatan dari Universitas Muhammadiyah Kalimantan Timur. Sebelumnya, apakah benar dengan Ibu Raisa? Iya, benar. Baik Ibu, jadi saya di sini berdinas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Tujuan saya ke sini itu untuk mengajarkan Ibu cara batuk efektif yang tujuannya itu untuk mengeluarkan lendir sehingga tidak menyumbat saluran pernafasan Ibu. Untuk waktu pengerjaannya sekitar 10-15 menit, apakah Ibu bersedia? Iya. Baik, saya atur dulu posisinya. Ya. Apakah sudah nyaman? Udah. Saya pasang alas dulu ya. Misi. Silakan Ibu diminum dulu air hangatnya. Ya, Ibu bisa tarik nafas perlahan, perlahan aja. Tarik nafas. Lalu tahan selama 3 detik. Hembuskan lewat mulut. Tarik lagi. Tahan 3 detik. Hembuskan perlahan lewat mulut. Lakukan berulang ya, sebanyak 3 kali. Tarik. Tarik nafas lagi. Tarik lagi, tahan. Setelah itu batukan dengan kuat ya Bu ya, ke sekutum kuat ini. Nah, sudah selesai ya Bu ya. Baik Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Sebelum saya keluar, apa ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak. Tidak ya Bu ya. Mari kita berdoa untuk kesembuhan Ibu. Saya berdoa, Ibu cukup mengaminkan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'atibil ba'sa isfi antasa sif ala sifa'uka sifa'ala yugadiru sakoma. Amin. Jadi Ibu, nanti saya akan kembali lagi sekitar jam 12 untuk memeriksa kondisi Ibu. Saya permisi Bu. Assalamualaikum. Sekian video tindakan melatih batuk efektif pada klien dari saya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.